Gagak pelit, pantat burik. Jangankan kita minta duit apa-apa kita tipu nggak kena juga. Kalau dapet kan gue bisa ngapel pacar gua. Eh, Jal, lu mau kondangan mau dagang obat? Dagang obat nggak lihat, gue pengen ngapel. Pengen ngapel dan ada lu begini norak amat sih, Jal. Ye, lagi ngetren sekarang begini. Tapi kancingnya bercerai tuh. Mana? Lu ngeledek aja dari tadi lu. Eh, maaf aja nih. Ponakan gue lagi kagak ada. Lagi nginep ke Depok rumah encangnya. Ah, pasti ngebohong lagi. Masa sih gue bohong sama lo? Emang gue kenal lo? Kagak, gue kagak bohong. Ilah, bos, baju deh bagus, bos, baru, sepatu baru. Bos, kemana Juliana? Ah, lu nggak ngerti udah. Sekarang gampang. Kalau pengen ketemu dia, bisa gue atur. Berapa jauhnya Depok sih? Setengah jam pulang balik bisa. Ambil aja taksi, pulang balik. Cuan, beres kan? Bisa ketemu. Naik taksi nih, eh? Iya. Ini baru paman yang mantep begini. Ada duanya, Julia mamangnya. Taksi. Mulu, artos lancar. Ini naik apa nih? Taksi. Jal, lu kira-kira dong. Di sono kan ada keponakan gua, ada adek gua. Terus dia minta duit, dia nangis. Apa gua tega? Masa gua yang nanggung? Kurang, Jal. Tambahin 1000, bos. Bere, bos, bere, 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 coba. Nih. Hah, siapa sih nggak kenal Jali? Dari sekarang lu berangkat, ntar kalau udah ketemu, HP gua. Jangan HP lu aja ke sono dah, samperin ya. Ngapain gua kasih lu duit kalau gua nyamperin? Gua kagak ngerti yang namanya HP itu bagaimana. Udah sekarang berangkat, gua tungguin di sini. Ini 100 buat gua nih. Iya. Ayo berangkat.